IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Al-Lukuyan ni Sangguniang Palunsod Member Bjorn Lau, dagiti kakailyana, ngay matanga na iti agduduma nga aktibidad da maangay inton Pebrero 9 kan Pebrero 10, agsipot rayto iti kafiestaan iti syudad. Segon kanilaw, may sa kariti kang runaan nga antabayanan da iti umili, kaditi Grand Float Parade nga maangay inton Pebrero 9. Inay na, hinyawis sa pay ngay matangan ti kaaduan tinalawag street dance nga naisubli karayto atawan na kasama ti kale sa parade agpada nga may pabuya inton Pebrero 10. Kabayatan na inbatad nilawa nga malaksid karayto nadakamat nga aktibidad ket narway pay ti may pabuya kasa panagpakita ti kinalaing, kinasirib ken kinatan-ok ti lawagenyo. Iti pinaka-aabangan nga activities tayo, sir? Okay, may sa Apo, ket ni subli Apo ti nalawag street pageantry Apo nga maangay ito no February 10 Apo. Ket dito ket na kapinpintas Apo nga pabuyaton no February 10. So I'm inviting all of you to please come and watch po iti sangon tumetang Apo iti Aurora Park dito nga pas ken DJ Apo to no Grand Parade, sabsabali pa dito Grand Parade tayo Apo kasi makita tayo to Apo digiti na duma-duma, agtitipon danton Apo digiti small floats ken big floats tayo. Ken makita tayo to Apo nga ada changes Apo dito nga Grand Parade kasi ada team ti bawat to nga float tayo nga makitan Apo. Para iti IFM News, Idol Bernadette Tolero, Tatak, IFM.